Temeim menden, aser yangi asenok ajak asoshi Tsüngremi agütsüba lenir, sanüker kilang, ano asenoki moa taoba asenok sanüker Reverend Lanu Yanger, yangi menaunger, teneti anir, yangi aru tenzükertem, tsüraburtem, lanurtem, Tsüngremi agütsüba anogo tajungtiba arogo nung tanü ya ka lir. Anungji yangi sentepa aliba ajak tsürabur lanur tulur tila shinoksa yangi mena lir. Nenok ajak dangi alima tetsü oshi anogo mung aser Tsüngrem temeim agi agütsüba oshi ajanga asenok longjemdaktsüba temeim tepela salem metetdaktsür. Atangji ni agi iba pulpit nung noktaker nenok den jembitsü malang, saka nenoki maongka agütsü nungji Tsüngrem dang kanga mepishia temelaba meshir sarasadema yangi noktaker. Aser ano tepela talila akaji, yashi tashi taruka patar ta aliba to, tanübo nükmen ta melener asenok tetsü oshi anogo mung amongtsübaji koda tapet ta bilemer. Aser ne yimlar nükmen nung aliba Aor ki tebur tajung ajakji ano Aor tenüng agi jatetdong aotsü. Aser Aor tenüng jatetba shiaji asenok tetezü kaka lir. Aser kodang iba tetezüji asenoki tanurtem den, tsüraburtemi shisa lemsatepba ta odir, memeteti asenok oshiji renloka aor. Aser iba jagi asenok longjemdaktsür. Tanü tetsü oshi anogo mung amongba iba sentongji yangi asenoki lanurtemi julushi tajung ka yanguogo. Aser ano yangi asenok tenzükertemi ken tajung ka tenogo. Shitakba agi anogo mungbo iba jagi peridaktsüogo ta bilemer. Nia kanga dang temoatsü nguogo. Tsüraburtemi, tanurtemi, rasa mashunga, asenok jakdang aliba tayongzükba tulutibaji, asen oshi nung, asenoki kodaser Tsüngremi agütsüba shisatsü aser sentong lemsatepa aotsü, ibaji kanga dang tongtibang. Aser ibaji tenzüktsü atema tenünga nükmen. Nükmen tetezü tamendakdak, tetenzükdak, lenir. Anungji asenoki anir, iba asen den shiji tenzüktsü ta bilemer. Iba nükmen arogo ya, kanga tebur tajung tenükshitsü ka. Tila masü, tulua masü, ya teyari. Kena niang nükmen arogo nung züngsema dang sener. Kanga tebur junga angur. Iba dang nungi tuluba majung. Tilaba kanga azüng azüng asütsü. Taji tang koma ali asenok aji akangshia, Tsüngrem dang tashi mishia, tang nenoki inyakba mado. Asenok rongnunga tali tebutepa toktsü, aser awa awa asenoki inyaktsüba mapa kongsa kechi nüngdak reprangteter. Asenokbo tangari ya inyakjang, ya inyaktsüla, na ya inyakjang ta lemzüktsü matai, asenoki reprangteta inyaktsübaji nükmen nungi tenzüktsü taji bilemer. Yashi asenok arogo nung, asenok arogo tenzüker aser lanurtem atenshia tetsü oshi renlokdaktsüba indang mapang peria agia, kanga temoatsü agia shisa lemsatepogo. Aser yashi reprangtepa kaji asenok arogo nung lanur tajung aika lir. Aser item lanurtem jagi asenok tsüraburtem nema asenok oshi ya kodaser tajungba takarba, tebur tajungba jembia otettsü. Aser asenoki dang masü saka tangar ya koda sapua jembitsü. Iba shisatsü agütsütettsüsa, shisatsü aser tashi aküba lanurtem lir. Anungji tanü nungi tenzüka, ano julushi ayirtemi asenok ayongzükba mado, asenok rongnung asenok nem tsürabur ajanga asenok nem apoktsüba, mejakloktsüba, iba tetsü oshiji asenoki kanga dang sentisa benshia agütsübaji kanga dang tongtibang lir. Tanü asüng tetsü kati tanur nem ji mejaker tebang o tebang na meseptepa nemtsü nungbo tesembatsü ka ta angutsü. Aser tanü asüng ibaji mangur. Saka onok tashi ojalai grinder ji maka masü tensha mangashiaji. Anungji ji menunger, machine nung ji menunger agütsütsübaji obong mangaji. Anungji natural grinder, Tsüngremi agütsüba grinder, grinding machine ji tebang dang, tebu 32 ji dang. Anungji ibaji agi mejaker, na, temeliji spoon kümer mejaktsü. Ojala temeli ajanga, ojala tebang ajanga, asenok yamaji intet. Tanü atangji, asenok joko aji, temetetba lima nung, tangatetba lima nung alir aser asenoki meyanglutetdonga, tangari asenok nüngdak ajak reprangteta agütsür. Taji asenoki tebu agi metsüden külemi meyoktepa mejaker chijibo menemsür. Saka ojala teka agi, ojala tebang agi, ojala temeli agi, mesüzüka, na, mesüzüka, ji nemtsüba, tzü jemdaktsüba, na, mamayongdaktsüba, iba tesendaktep, iba connection jibo tanga masü. Saka ojala jembiba oshiji. Aser iba oshiji otsüla nungi ojala dang yaru. Ojala dangi asenok dang yaru. Aser asenoki asen chirnurtem nem agütsütsü. Ta asenok nem agütsüba, asenok nem oshi agütsüba kibur, Tsüngremji majuru tashi, yamaji aotsübaji, asenok ajak atema kanga tongtibang asütsü. Atangji oshi ta asüdangji, asenok ajaki kodaser sapua jembitsü, kodaser sama, kodaser renlok. Item ajakji, aji asenoki aika bushiaotettsü. Saka asenok tapu aika jembiyonga, takatsüsangjibo, Kibuba lir, Tsüngrem lir. Anungji asenoki alima shisatsü tapu tapu agi asenok oshi ya kümzüka ayutsü merangonga mekümzüktettsü. Kibur idang meteta lir aji. Anungji asenok oshi kümzüka ayutsü atemaji tanü Tsüngrem dangi meyipa ya kanga taochi tulu ka ngu ta bilemer. Anungji ni asenok Kibuba Tsüngremi oshiji koda agütsü ta asünungbo asenoki kodaser samadaktsü. Aser oshi ya kechi asüdang samar, koma asüdang amatoker, amatokba ajanga koda takoksa achirur, aser ibaji koda asen nenshir. Taji asenoki asenok nem agütsü, oshi agütsüba, Kibuba Tsüngremi ashiba o kar Laishiba nung reprangdanglir. Jembi aodang mapang talangka agia aotsü akok saka tetsü oshi anogo munga asünungji, nenoki tanga devotional service temoatsü sentep sentong ama do masü, saka yashi shisa tokden sentong maneni aoba sentong ka ama do bilema mendaktsüner. Ni yangi Laishiba ka yamai azünger. Lipok tapu 11 asenok ajaki meteta lir, Tower of Babel, Bible tongshi, Bible ki. Alima ajak nung oshi ka aser o ka dang liasü. Parnoki anetoklen nungi aodang Shinar lima nung lenden ka angu. Shinar lenden ya ashiba agi tang modern Iraq lima nung lir ta ashir. Aser parnok idakji ali, aser parnok kati ka dang ashi, arung asenok ajungli menoka lungru merang ama rudi. Arung asenokbo ki tulu ka asütsü atema ita yangludi. Ita bricks dang lungru. Ano asenokbo ita yangludi. Asenok tanü tensa nung asenoki angatettsüba agi. Parnoki lung melena lungru, ita, bricks. lishi melen süngdaktsü agi cement, balu, itemji amshir. Parnoki ashi, asenok alima ajaklen proksa oa lir. Asenok tenüng ayutsü asoshi, na asenok tenüng ayutsü asoshi, yimti ka longru agi, bricks agi dang, ita agi dang, anüng tashiji tua, na, ibaji yangludi. Meimchirtemi yangluba yimti aser longkiji rangtsü Kibuba alu. Aser Kibubai ashi, ajiang parnok kin ka aser oshi ka dang jembir. Alima ajak nung kin ka dang iba mapang tashi. Aser oshi ka dang jembir. Parnoki kechi mapa inyaktsü li, aji tangang tetenzüker. Ano tetenzük dang asüng, yamai asüküma tenzüka li nungbo koda asütsü ta shinürbaji. Aser parnok madang kecha tamakoktsü mali. Parnoki shitakba anüng tonga asütsü ta asübaji sütettsüji. Aser aji sütetra bangla Kibubai bilemer, Kibubaji amadoktsü. Anungji asenoki ludi aser parnoko parnok na o jembibaji mangateteptsüsa parnok oji benjatsüdi. Yangi aika küma tapu malisa asenoki angatettsü atema, asenok ludi aser parnok rongnung mangatetep adoktsü atema, parnok o ka dang alibaji aika küma benjatsüdi. Anungji Kibubai parnok alima ajakleni prokshidaktsü, aser parnoki yimti yanglubaji anena adok. Rasa mashiyonga, oshiji koma samar, kechi asüdang samar. Ibaji, iba Lipok tapu yagi ashir. Ano asenoki angatettsü atema, ni Israel nunger Nebuchadnezzar chubai parnoki Tsüngrem amadokji do. Aser ainkartemi Isaiah ashiba mangar, Jeremia ashiba mangar, parnoki yazü tenang bilemer shinba dakji. Taji iba kin denjibo, iba kidongjibo, na, par denjibo, par denjibo malila ko kibong teküm mano. Ibajibo mekülemla ko, memeimla ko, tekülem mano, temeim mano, ta ainkartemi ashir saka mangaji do. Nebuchadnezzar-i Israel nungertem do Jerusalem tenlaki ajak to raksatsür yangji aliba osetena Babylon limai, Iraq limai benraoba otsü asenoki angutsü. Parnok yangto küm 70 alia ta Laishibai ashir. Küm la aser alima nung ya melentepa aliba, melentepa yimsüsüba lima. Anungji iba mapang ya Iraq nungeri, Babylon nungeri yimsüsüba mapang. Saka Babylon yimlija temadok. Aser Iran nungeri yimsüsütsüsa mapang ka aru. Anungji iba mapang nung Iran chuba dangji Tsüngremi jembi. Aser na ya kü nüburtema parnokji Jerusalemi meyipa yokang, aser parnok tekülem kiji yangludaktsüang ta jembiji do. Taji Ezra anir, Nehemia anir, parnok to Babylon lima, Nebuchadnezzar chuba mapang anir aruba do küm 61 lir külen meyipa aru. Atangji Nebuchadnezzar pua benra aortem doa karbo taküm lia. Aser ano yangji süa indirtema aika dena temulunger tashi ajak masü. Shirnoki pei lima meimer, shirnoki Jerusalem bilemtet. Parnoki Nehemia den, Ezra den Jerusalemi meyipa aru. Saka do bendang lima nung, Babylon lima nung do küm 61 alidang do, atangji parnok alar sabo mali, Egypt nung aliba madobo. Parnok karbo takar küma liasü yangji. Kechiyong industry aika liasü. Business ya inyaktsüba lenmang aika liasü. Anungji Jerusalem nungi Nebuchadnezzar pua bener aor Israel nungertem to, luagi Babylon lima nungji, Iraq lenden nungji, parnok jangratema liasü. Iba jangratema mapang nungji, iba mapang, tanü asenoki English, Nagamese saba jembiba ama to, Aramaic oshi jembir. Aser iba jembia aliba mapangji Yisu Khrista aruji to, ano iba sülenji. Anungji Yisu Khrista Aramaic oshi jembia ya. Anungji iba Aramaic oshi jagi parnokji Iraq lima nungji, Babylon lima nungji, parnokji aji influence daktsü, pua daktsü. Anungji parnoki Jerusalem nung jembiba Ibri o to, Tsüngremi agütsüba Ibri o to mesabui aküm. Aser Tsüngremi agütsüba Ibri oji luagi tashi temetet takar lima, Iraq lima nung jembitsübaji taktsüka aküm. Anungji parnoki nema dangtsü atema Babylon nunger den kasasa ta sünedang, parnoki parnok tetsü oshi Ibriji toktsür külen, parnoki Babylon nungi jembiba Aramaic oshiji jembitsü tenzük. Anungji parnok tesayur, Ezra, Nehemia nunger ama taingkar Tsüngremi shimteba purtem, shirnok ket nung Tsüngremi agütsüba Mosa ozüng zülua lir. Iba scroll nungji, iba kaket nungji, parnok ket nung itemji ali nung parnoki anogoshia itemji bushir. Aser Ibri kaket kenuji mesamadaktsü, yangji Babylon lima nung alir asünga iba renloktsü atema, Ezra ama aser Nehemia ama jagibo anogoshi inyaker. Anungji parnoki dang tetsü oshi, Ibri oshiji Babylon nung liaka, Babylon chuba achiba chiyungtsüjia, na royal treatment, chuba kidang alir ama to, parnok nem tesüngmangtsü akümtsüba agütsür. Saka iba aküm jagi, iba temeim jagi, iba rongsen jagi, iba jangratem jagi, parnoki parnok nem Tsüngremi agütsüba Ibri oshi, tetsü oshiji mamatoki anogoshia Mosa ozüng koba nung teti Tsüngremi agütsüba ozüngtemji Tsüngrem anema meyagi, ochi mashi mapa meyagi, nüktabangta masü, na? Tangar dang meima, temeim mapa inyaka, sensaker dang junga, ta asütsüba item ajakji zülua lir. Itemji mamatoki Ezra ama, Nehemia ama, parnok tanishir karibo ibaji benshi. Iba jagi Ibri oshiji Babylon nung alirtem rongnung meshi meshiabo mesamai, Jerusalemi tanaben meyipa arudang aruba otsü ka yangi lir. Aser iba otsüji yangi Nehemia tapu 8 nung asenoki yamai angur. Kodang ita tenetbuba atong aser Israel nüburtem pei pei talidak mesemteter liasü, nübur ajunga nisung ka ama tzü sengküm jakdang, tesatem moapu nungji senden parnoki tezülur Ezra dang. Asenok context nungbo, asenok tanü putu nungbo Ezra ya, aji commissioner ba to, chief secretary ba to, ta shitsü akok. Anungji tezülur Ezra dang Mosa ozüng kaket koba Kibubai Israel nem agütsü aji benarutsü ashi. Aser ita tenetbuba mezüng anogo nung angateta angashitsü akoker, angashunga mangatetertembo matenako. Ibri oshi amatoker alirtembo. Akoker tetsür tebur sendena aliba mungdang jagi putir Ezrai ozüng kaketji benaru. Parnok Jerusalem tonger külen to iba ya Bible conference ama to ya. Mosai agütsüba ozüng nung kechisa zülua lir, Babylon lima alidang to, ibaji parnok tetsü oshi nung dang zülua lir. Ado Aramaic nung masü. Anungji tazünga mazüng tashira mali taji oshi dang masü, saka kodang oshi amadok, Tsüngrem tesayuba iba denji külemi amadok. Aser tzü sengküm jakdang tesatem moapu nung atenshia aliba tangatetba pur tsüngdang, anepdang nungi iba anogo nungji, anepdang nungi anjung tia tenari dang tashi, na midday tashi ta sütsü asenoki angatettsüba agi. Pai ozüngji azüng aser iba ozüng kaket azüngdang nisung ajaki tenarong tena anga. Tezülur Ezra süng sapang ka ma nung nokdak iba ama platform ka nung. Aser pa techijilen Matia, Shema, Anaya, Uria, Hilkia, aser Masia nokdak. Pa tepelen Pedaya, Mishael, Malkija, Hansam, Hashabadana, Zekaria, aser Meshullam nokdak. Aser Ezrai kaketji nisung ajaki ngua lapok. Kechiyong pa ajak madak temaba nung nokdaka liasü. Aser kodang pai aji lapok, nisung ajak nokdak. Aser Ezrai tulusang Kibuba Tsüngrem moatsü, aser nisung ajaki teka makanga, Amen, Amen, ta langzük. Asenoki sarasadem dang tanü Amen, Amen ta asüba ya iba nung ya to. Amen tetezü, kechi shiko, kechi nangzükogo, shidaka ne, aji inyaktsü akangshi, atalokdakjang, koa ta telok ya shiba. Aser parnok tejak alilenshir apudaka Kibuba külem. Ano Yeshua, Bani, Sherebia, Yamin, Akab, Shabbethai, Hodia, Masia, Keldia, Azaria, Yezabat, item ajak ya aji tashi temetertem, putirtem. Pelsia, Levi, aser Levitemi, na putirtemi nübur dang ozüngji angajemdaktsü. Aser nüburtem pei talidak nokdak, aser Tsüngrem ozüng kaket nung jangja jangja azüng, aser parnoki tetezü ratettsü. Item Ezra tajijilen aser tepelen nokdaka alirtem yagi, Ezrai Ibri o nung Tsüngremi Mosa nem agütsüba ozüng kaket kechi lir, ibaji Ibri o nung azüng. Saka Bible nungi meyipa arur asen yimertem dogi, na Israel nungertem, Jerusalem nungertem dogi, asen oshiji mangateterji do, taji meyiptsüsa aküm. Anungji Ezra tajijilen tepelen nokdaka alirtem yagi, parnoki angatettsüsa, aji meyipa shi. Nai tao ya asür no, na, bendangtsür den, na, melembutsüla tembo telembu asür no, na, tenla shida kazang asür no, na, tanga Tsüngrem, Yihova Tsüngrem dak alaka sünglung Tsüngrem, na, iba alima rongsen itemja tekülem ma no ta ashir no. Na, tanurtem nenoki pei tsürabur dang akümtsübang asür no. Na, aita sürabangla, na, aita sürabangla, na arishi alangtsü. Na kanga jangratem alitsü ako. Anungji tanurtem jangratem alia aotsüba, laishiba nung prescribe asüba mozü anaji, aji tsürabur dang tashi angatsüba. Aser iba oji tanga oshi nung masü, saka Ibri oshi nung ashia lir. Anungji shirnoki Ibri oshi mezüngteter aser mangateter, parnoki iba instruction ji, iba manual ji mezüngtettsü aser mangatettsü. Aser mangatet. Idangji Governor Nehemia Ezrai azünger, aser Governor baji mena lir Nehemiaji. Tezülur aser putir Ezra aser Levi nunger shirnoki nüburtem sayu, parnoki nübur ajak dang ashi, nenok Tsüngrem Kibuba tsüngdang tanü temeshi anogo lir. Anungji nenoki tejep mesüra mang tiom. Iba anogo nung kodang Ezrai iba Tsüngremi agütsüba Israel nunger teinyaktsü ozüngtemji scroll nung zülua alibaji lapoker züngyonga ao, aser ibaji, na, tashi temetetertemi, Ibri o mangatetertemi Aramaic nung meyipa jangja jangja angatetdaktsü, Idangji Israel nunger pei oshi amatoker Bible nung alirtem dogi aya. Tsüngremi Mosa dang ashiba to, Mosai Nehemia dang ashiba to. Item ozüngtem ya, nai, ner chirnurtem dang, aser ner chirnurtemi parnok chirnurtem dang, alima mesama tashi putu ka nungi putu ka, generation to generation, aji shiyonga wang mano ta asüba jento Bible nung raksa. Iba ashiba to anen, iba tajung shia ashiba to anen. Kibong nung pei tetsü oshi agi sayutsüngiba quality time mapang tajung to idangji anen adok. Idangji Ibri nunger, Israel nunger, ji Ibri nunger asü, Bible nunger mejangjatetdi ka, parnokji identity ayak loss adok. Kodang item ozüngtemji rateta ashi, parnoki angatet, parnok taitemji, parnok aibelembatemji, aser Tsüngremi parnok meimba mapangtem mapatem zülua aliba angashidangji, parnok temulungjang nung kongshi. Aser Laishibai ashir, telok tulu senena alibaji ajep mangyim. Tetezü tesasaba agi sünga liasü. Tsüngrem dang tatong meshiba agi sünga liasü. Ano tepela agi sünga liasü. Anungji kar tesasaba agi, kar tepelaba agi, ta iba mungdang nung jeptep mesü. Idangji item Ezra aser Nehemia nunger aser lenirtem parnok shinok liasü, parnoki yamai ashi. Tanü ya temeshi anogo lir. Asenok atema tatok anguba anogo lir. Asenok atema asen nenshi atokba anogo lir. Tanü ang asenok ya Jerusalem nung jungjunga li tenzüktsü. Anungji nenok mangtiyim, nenok tejep. Kechiaser ozüng o angashidang nisung ajaki ajep. Idangji pai parnok dang ashi, nenok wang, temoatsüang aser tanangji jemang, aser renema malir asoshi shilem kar tela bendakjang. Kechiaser Kibuba tsüngdang tanü temeshi anogo lir. Nenok jashia telima kechiaser Kibuba tepelaji tashi lir. Kibuba tepelaji tashi lir. Tanü Israel nungertem, Ibri nungertem, asenoki Tsüngremi sayuba ozüng, Tsüngremi agütsüba oshi indoker aliba to shia arurji, Tsüngrem kanga pelar ja tanü ya, Tsüngrem pelaba anogo ja tanü ya. Anungji kodang asenoki Tsüngrem peladaktsüdir, ibaji asenok tashi aja. Tajina, tanü ya asenok mangyimba anogo masü. Asenok ajeptsüba anogo masü. Saka asenok tashi angudak, source of strength, na? The joy of the Lord, na, is the source of strength. The joy of the Lord. Tsüngrem pelabaji asenok tashi angudak. Anungji tanü ya asenok mangyimba anogo masü, saka tashi ishiba anogo, taji arung asenok pelatepdi. Aser iba mungdang ya Ibri nunger asoshi, tetsü oshi asen tenshidaktsüba anogo liasü. Aser kodang parnoki tetsü oshi asen tenshidaktsü memeteti Tsüngremi agütsüba ozüng to parnoki angatet. Memeteti Tsüngremi parnok nem moatsüba temoatsütem to parnoki reprangtet. Aser parnok tashi taküm. Kechiyong Tsüngrem nungi parnok tashi angu. Kodang asenoki Lipok nung atalokba aser yangi Nehemia tapu nung shia aliba Ezra aser Nehemia nunger mapa nung atalokba asenok den metemdangdir, asenoko parnok na tensa aser nüburtemji kanga mesükteper. Tang ashiba amaji, otsüla, ojala nungi asenok Iba nükmen lima tashi Tsüngremi bener aru. Shibaibo asenok yangi Dimapur London lima ya, asen lima, Ao lima kümer alitsü ta bilem. Tanü asenok aikati Dimapur lima ya bendang lima ama to bilemer. Saka Dimapur lima ya bendang lima masü, Tsüngremi asen lima asütsüba yuja akaba nung asenok tonga arua lir. Asenok aliba kimongji Tsüngremi asenok nem moatsüba kimong. Asenok aliba kiji Tsüngremi asenok nem yanglutsüba ki. Yangji asenok Tsüngremi agütsüba oshi jembia asenoki iba telongjem nükmen arogo ya tenzük. Aser yangji asenok tashi tasen angur. Saka kodang asenoki oa ki nungi nükmen tashi aruba, na, ibaji ama tukur külen, Israel nunger tzümetsük nung ya kümzüka, temerem tzüyim nung ya kümzüka, Jordan sadanger adokba, tashidak tsükchir tapu ajak nungi kümzüka nitepba, na, parnok dang nungi aso terben agi tuluba giant-tem ajak koka anitepba purtem. Parnoki kodang asükümtsü tenzük. Arung, asen kinungerbo, nabo, tulur akümtsü züngang, takar akümtsü pidi süngyakang. Asenok sa takarba sütsü atema asenokbo, na, ki tajung talangka yangludi, ali tulu ka alidi, ta kodang Israel nunger amaji, asenoka Dimapur lima tonger, nükmen yimya tonger. Asenoki Tsüngrem asoshi masü, Tsüngremi moatsüba tabaji masü. Saka yangi shinra lenden nung alirtemi ashiba mado, asenok tenüng ayutsü atema, asenok tenüng ayutsü atema, Tsüngrem sentsüwangshitsü atema masü, Tsüngremi moatsüba temaitsü masü. Saka asen olutsü atema, asen dang ani senzüka litsüba comfort zone ka yangluraji. Idang nungjagi temeim mapa inyaktsü metukutsüji. Idang nungjagi window lenung ya teyari tilaka meyoktsüji. Shinar lenden nung Israel nungertemi yanglutsü anüng tonga yanglutsüba kiji itemji. Tanü asenoki asenok ajungtsü atema, asenok ajungtsü atema dang, asenok olutsü atema dang kisüng bilema züngdaktsürtem, jala jabasotem kechi akümer. Asenok dang ani senzüka alitsü atema, lungki asübatem nung asenok jangratema alir sema lir. Yangji kechi oshi jembir, yangji kechi ajir, kechi inyaker, yangji Tsüngrem bilemteter asü masü. Iba kiji matongdang jembiba oshi to menütsü bilemer asü. Iba jenjang nungji asenok aliba agi tanü asenok tsüraburo tanur na mangatetba toker. Tsüraburo tanur na asenok asükümba agi odangbo masüji. Tang tanurtemi lanurtemi ashiba mado, tanurtemi Nagamese jembir, English jembir, tsüraburtemi Ao jembir, Chungli jembir, Mongsen jembir, Janggi agi jembir, Nokpu agi jembir, mangateter. Aji tapi masüji. Ibaji kechiba ta süra bangla, asenoki asenok olutsü kisüng tanurtem dang ashiba agi, asenoki asenok kisüng agütsü atema jembiba agi, Tsüngremi asenok rongnung mangatetep adokdaktsür. Saka kodang aya, iba lima yagi, na, Iba lima yagi, Yakobi ashiba mado, iba lima yagi ni ajoka dang benaruogo. Lungbi na masü, habi na tapok ka dang sema aruogo iba limai. Bus nunga ticket mali aser nokdaka aruba ko. Kechi nung alitsü memetettsü aruba ko. Ta kodang asenoki arudang jembiba oshi dogi, Tsüngremi dang ashi, ta aser asenok tanurtem dang item otsü temoatsütemji shidir, asen oshiji Tsüngrem oshi akümtsü. Iba oshi jagi asenok tanurtemi parnok tanurtem dang ashitsü. Idangjibo oshi merenok lia sünga renloktsü. Ao tejembi asünga jembitsü. Asenoki dang masü, saka asen tsürabur mapang nung Naga nunger tesadang kati Ao jembi aliba mado, Naga nunger ajaki Ao oshiji jembitsübaji kanga nükshia akümtsü. Tanü asenok Ao oshi renlokdaktsütsü indang jembidang, Ao oshibaji Tsüngrem temoatsü den sendaktepa lir. Aser kodang asenoki Tsüngrem temoatsüji züngdangdir, kechi oshi jembia arua iba nükmen nung asenok jangratema lir ta bilemdangdir, iba oshi jagi o dang masü memeteti kena dena adoktsü. Jangratemtsüji. Iba oshi jembia jembia asenok kinji metuli asünga temaibai tua adoktsü. Iba oshi jagi asenok Tsüngrem tsübua, kümdanga, meranga inyaka, meshi metsür masü saka tangar yarirtem takütsür akümtsü asenok. Asenok meshia mesenzütsü, saka agüja senzütsü asenok. Kodang agüja senzüdir, asenokji nema tangtet tangteta aküm küketa, asenok sasa asenok akümtsü, aser tangar ya asenok akümtsübutsü. Aori onok pioneer ta shitsü makok. Aori onok sa advance ta süba ta shitsü makok. Aori onok akümtsübuang ta ozüng agütsütsü makok. Saka Aorji pioneer asü masü. Aorji tashi temeter asü masü. Takar asü masü, advance asü masü. Ibaji asenoki, asenok oshi jembia inyakba mapa agi sayutsü. Abijemtsü shin 14, tokong 34 nung asenoki inyaktsüba, teinyaktsü tetuyuba tajung ka shia lir. English nung, righteousness exalts a nation. Asenok Laishiba nung temeshibai kin ka ajungkettsür ta shia angutsü. Aja shidak. Saka Onsara Ritamiba agi asenok temeshiba ta asüdangji, asenok teka makanga toker, atsüngtsüka toker. Saka kodang righteousness ta asübaji holiness masü. Saka righteousness ta asübaji right, shidak. Indang indanga litetba kin, indang indanga jembiba kin, indang indanga inyakba kin, nisung, kibong, yimsüsür, tanitakertem, nüburtem. Kodang iba ama asenok, iba indang indanga righteousness, indang indanga asenok lidir, iba jagi asen kin ajungkettsü. Anungji Laishiba ashir iba Abijemtsü shin 14 nung, indang indanga ochishia aliba purtemi kin ka ajungkettsü. Anungji kodang asenoki indang indanga lidir, Asenoki, asenok sasa, asenok oshiji jangratema jembitsü. Asenoki kodang indang indanga lidir, asenoki jembiba oshiji tangari nükshia angatsü. Aser angazüknütsü, aser jembitsü. Asenoki aser alima jungai English yamai sapua jembiba ya, ni bilemer, Ao dang nungi English olasü tajungba asüba agi masü. Ao oshi dang nungi English aküm taküba asüba agi masü. Ao oshi dang nungi English takarba asüba agi masü. Saka English jembir kin, English nunger, England nunger, America nunger, parnokji tashi temeteter, itai atur kin, piti nung alitsübur kin, alima ajak ramoka yimsü süteba kin, alima tesem kongsa timtemer lir, rishi kangshi agi ola matoktepa purtem lir, parnok yaji tangashina angashi nung tonga oa agi kümzüker. Alima lendong agi, aya tsüra agi, mozüjang kata mangutet, tzü bottle kata malitet pur. Parnoki tangu dang angu nung, tangashi dang angashi nung, amang agi sangwa kümer, parnoki mozü tongtsür, tzü tongtsür, jangotsü tongtsür. Iba nüburji shibai menükshitsü? Parnoki jembiba oji shibai mejembinütsü? Anungji oshiba, sapua jembibaji, oshibaji masü, saka oshi jembirtem kin jakla. Aser parnok mapa agi ajungshidaktsür. Anungji asenok Aortema parnok chiloji ajizüka, English nunger, English oshi dang angazüka jembiba ya masü. Saka English nungertemi inyakba amaji, asenok ya ita tashiji tuteta, piti nung tashiji tuteta, alima nung aliba nüburtem nüngdak ajak yangluteta agüja, timtemba purtem yariteta, kodang alima ajak asoshi tekümzüker tiarir, kümdir. Iba kinji Aor asünung, kodaser tangari Aorji akümtsübutsü? Iba kini jembiba oshiji, Ao oshiji, kodaser tangari mejembinütsü? Asenoki Ao oshibo kanga renlokdaktsüner. Saka asenok jakla majung. Asenoki Ao oshibo kanga renlokdaktsüner. Saka Tsüngremi kechi inyakdaktsüner, Laishiba nung kechi zülua lir, ibaji amatokra bangla, nisung tashi kisüng agi, asenok shisatsü kisüng agi, Ao oshi renlokdaktsütsü merangba nungji tamakok angutsü. Taji asenokbo Ao oshi renlokdaktsütsü atema, Tsüngremi moatsüba temoatsütem züngdangdi. Kechi oshi jembia, kechi jenjang ka nung Dimapur aruagi, Dimapur süsü akümar, asenoki ken meyipa reprangdangdi. Itemji asenok tsürabur na ken lushia jembidi. Itemji asenok tsüraburtemi tanurtem dang shidi. Aser tanurtem danga, nenok tanurtem danga yamai mamai shiang mano ta shidi. Ta süra bangla, asenok Ao oshiji nisung oshi masü, Tsüngrem oshi akümtsü. Aser atangji ibai Tsüngrem oshi, nisung yangluba masü. Asenoki tanü ojang kabo invent sütettsü yanglutettsü. Saka kodaser oshi yanglutettsü? Iba oshi yagi asenok tsüraburtemi kin aika tanela tenük lapoktsüogo. Shisatsü alima shisatsü tenük lapoktsüogo. Ao agi Yisu tenüng nung na anaba tokang ta asünung tasür shiranga aliba aika anübogo. Yisu tenüng nung na tenük lapokang ta asünung tenük pokur aliba lapokogo. Taküm koli lir. Iba oshiji koda sür asenoki sentoktsü. Iba oshi nungji ain lir. Taji asenokbo, asen oshiji, oshi ka dang masü. Saka iba oshi yagi asenok tashi angudak kümer. Aser iba tashiji asenok kisüng agütsü, asenok kisüng olutsü indang bilemtsüba masü. Saka iba tashi jagi Isaiah-i azüngba kaket nung shia aliba mado, pei kiyonger dang, pei ama meimtsü. Asenok temeim mapa inyaktsü. Asenok meranga inyaktsü. Asenok kanga azüoka alitsü. Asenok indang anünga alitsü. Ibaji asenok ajungshiteti. Ta sürabangla Tsüngremi asen kin moatsütsü. Aser Ao oshiji taneptsü agütsüba oshi, teyari agütsüba oshi, longjemdaktsüba oshi akümtsü. Iba o jagi asenok ajak Tsüngremi maneni moajang.